Pituffimmi kiffartuussinissaq pillugu USA-mik Danmarkimillu isumaqatiginninniarnerit ajornakusuungaatsiassasut Issittumi illersornissamut immikkut ilisimasalimmit nalilerneqarpoq. Som ambassadøren også siger, Aallartitap soorlu oqarneratut Amerika salliutillugu. Ilulissani illoqarfiup avataanut qimmilivinnik aaqqissuussaasumik pilersitsisoqartariaqarneranik oqallissarisoqarnera pillugu aamma nutaarsiassiissaagut, pingasunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Pituffimmi kiffartuussinissaq pillugu USA-mik Danmarkimillu isumaqatigiinnialeruttorneq Vivian Motzfeldtip Qanoruumut ippassaq oqaatigaa. Taakkuali ajornakusoortuusut illersornissamut ilisimatusarfimmi Issittumi immikkut ilisimasallip nalilerpaa. Pituffimmi kiffartuussinissamut isumaqatigiissummit nunatta karsia pissarsiaqarneruniassaguni maanna killiffik attanneqarsinnaanngitsuusoq Amerikamiunut isumaqalersitsiniaasariaqarpoq. Grønland og Danmark sammen har jo en stor opgave med så at få overbevist Isumaqatigiissut massakkut atuuttoq siunissami ungasinnerusumi attanneqarsinnaanngitsoq Kalaallit Nunaata Danmarkillu Amerikamiunik isumaqalersitsiniaaniarlutik suliarujussuaqarput. Isumaqatigiissut siunissamut ungasinnerusumut attanneqarsinnaassappat peqataasut tamarmik pissarsissutigisariaqarpaat. Så skal alle parter få noget ud af det. And I also will be inviting USA-mili pissutsit taamaatillugit Amerikamiut qularunnaarsinnissaat ajornakusoorpoq. Tassami USA-mi atorfillit politikkerillu tamarmik Amerikamiut siulliullugit sullinnissaat pingaartittorujussuuaat. Som ambassadøren også siger, Aallartitap soorlu oqarneratut Amerika salliutillugu pissutsit taamaatsillugit apeqqummi uani immaqa akuersaarnerulaartariaqarnerannik USA-mut nassuiaanissaq ajornakusoortorujussuussaaq. Inatsisartuni nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliami siulittaasoq Aleqa Hammond tamassa. Tassa Amerikap aallartitaata oqariartuutigivaa Pituffik pillugu isumaqatigiissut inatsit malillugu suliaasoq. Tamanna taama oqaaseqarnera qanoq isumaqarfigaajuk? Soorunami oqaaseqarnera pingaartorsiutissaavoq. Soorunami aallartitaavoq tassa naalakkersuisui sinnerlugit suliaqartuuvoq. Taassumalu isummernera isumaqarpunga eqqarsaatissiisoq uagutsinnut ima paasillugu. Maannakkumut nunatsinninngaanniit akissutissat ujartortakkavut tamakkiisumik pisarsimanngilavut suli. Aamma isumaqatiginninniarnerit Danmarkip naalagaaffik sinnerlugu USA-mut ingerlanneqarpaat. Taannalu inerniliusoq tamakkiisumik suli tusarfiginngilarput Folketingimi Inatsisartunilu. Taamaattumik aallartitaq soorunami atorfilittaannaagaluarpoq, kisianni atorfilittut suliarisarpaat naalakkersuinikut aalajangiussat. Tamanna oqarnera peqqutissaqartissavaatigut ataatsimiititaliami tamanna qaqinnissaanut. Aammalu taassuma qanoq paasisariaqarnerani suliaq tamakkiisumik naammassivissisimaneranut tunngatillugu apeqquteqarnissatsinnut qularnanngilaq, taanna uagut ataatsimiititaliami ataatsimiissutigissavarput. Ataatsimiititaliami suut oqaluuserissavisigut taava? Tassa ataatsimiititaliami uagut oqaluuserisarpugut sinaakkutissat uagut naalakkersuinikkut peqataaffigisinnaasavut aammalu kiffartuussinissamut isumaqatigiissut annertoorujussuarmik pingaartitarivavut aningaasarpassuarnik suliffinnillu inuiaqatigiinni sunniuteqarmata. Kisianni una aallartitap oqariartornera tassaasutut imatut paasisariaqassooq, tassa suliaq naammassisimasutut isigineqartoq taama paasisara naapertorlugu. Kisianni soorunami uagut naalakkersuinermi suliaqartuunermi qaqeqqissuavut aamma paasilluaqqissaarusupparput oqaloqatigiinnerat tamakkiisumik naammassineqarsimanersoq. Aleqa Hammond, tassa imatut paasinarpoq Amerikkarmiut isaanniit naammassisimasutut isikkoqarpasippoq. Nunatsinniit piumasaqarnissaq ajornarnerulanngila? Nunatsinniinnaanngilaq, kisianni aamma nunanut allanut naalakkersuisoqarfimmut Danmarkiminngaanniit oqaloqatigiinnerit ingerlanneqartutut oqaatigineqarput aammalu suli matoqqasutut isumaqatiginninniarnerit taaneqarlutik. Taamaattumik marloqiusamik nipeqartoqarpalunnera uani uagut peqqutissaqartippaatigut suliap malersoqqinnissaanut, kisianni aamma inuiaqatigiit kalaallit akissutsimik erseqqarissummik aamma pissarsisariaqartugut tamat ilisimarisariaqarpaat, siulliullutik ilisimatinneqartariaqarpugut nunarput inuilu pineqarmata. Avataani taama oqartoqarnera soorunami tupaallaatigivara, kisianni aamma qularutiginngilara ataatsimiititaliami ilaasortaqatimut aamma tamanna soqutigalugu qaqikkumaassagipput. Qanoq nunatsinni iliortoqaqqissinnaava? Tassa nunanut allanut tunngasunut sillimaniarnermullu apeqqutinut uunga tamakkiisumik nammineq aalajangiisinnaassutaaffeqanngilagut. Taamaattumik qallunaat nunanut allanut tunngasunut ministeriaqarfiat taanna aqqutigalugu paaserusuttavut suliarineqartutut oqaatigineqartarpoq. Tamannalu aamma Inatsisartutigut ataqqivarput, aamma naalakkersuinikkut ataqqineqartoq nalunngilara. Kisianni isumaqarpunga tupaallaatiginnaqutaa unaasoq tassa qallunaat nunaannut ambassadørerissaat Amerikkarmiut. Taama erseqqaatigisumik naammassisimaarpalutsigisumik oqariartuuteqarnera, soorunami soqutigisatik aallaavigigamikku. Uagutsinnut tupaallaataalaarpoq tassa suliat naammassivittutut isigineqanngitsutut oqaatigineqartarsimasoq piareersimarpalaartorujussuarmik oqalunnera soorunami uagut tamanna malersoqqissallutigu suliarissavarput. Illersornissaq pillugu immikkut ilisimasalik tassa oqaatigivaa Trumpip una præsidentiitillugu tassa piumasaqaatitsinnik paasissikkuminaassasoq. Nunatta Amerikamiunut suleqateqarnermini pissarsiaqarnerunissaanik anguniagaa ukiuni makkunani inornartuunngilaq taamaalillugu. Isumaqanngilanga inornartuusoq. Isumaqarpunga nunatta piumasaqaataa inornanngitsutut ila pissusissamisoortutut isigineqartariaqartutut isumaqarfigivarput. Aamma soorlu tamanna qinigaaffiup siulianili aamma tamanna oqaatigineqartarsimasoq. Kisiannili qallunaat nunaata isumaqatiginninniarnertik ingerlatsinerat nunatsinnullu qanoq sunniuteqassanerat akissutissaq naammassineqanngitsoq ambassadøriat taamani oqalunneranut peqqutissaqartippaatigut immaqa suliaq naammassilersimassaaq kisiannili innuttaasunut inuiaqatigiinnut suliassaqartunut suli apuussimasoqannginnera aalleqatiginarsinnaavoq. Aleqa Hammond, qujanaq takkussinnaagavit. Qujanaq illillu. Pinngortitaleriffik nutaamik umiarsuartaartussanngorpoq. Tamannalu piviusunngorsinnaalerpoq Naalakkersuisut 200 millioner koruuninik illikartitsinerisigut umiarsuup imaani pisuussutinnik misissuutissap 2020 naajartornerani piareerneqarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Pinngortitaleriffiullu misissuutissaata misissuutitoqaq ukiuni 47-nik pisoqaassusilik immap naqqasiornermi kilisaataasoq Paamiut taarsissavaa. Pinngortitaleriffimmi siulersuisuni siulittaasoq Gert Muldvad tusagassiuutinut nalunaarummi ima issuarneqarpoq. Nutaarluinnarmut ikaarsaalerpugullusooq, tassami misissuut nutaaq atuleriarpat aalisakkanik immap ikeraniittartunik imaanit isumalluutigigatta nutaartaannik ilisimatuussutsikkut misissuisoqarsinnaalissaaq. Aaja Chemnitz Larsen Folketingimut qinersisoqalerpat sassaqqissalluni nalunaarutigaa. Inuit Ataqatigiit sinnerlugu Folketingimi ukiuni kingullerni pingasuni ilaasortaq. Taamaalilluni kingusinnerpaamik aappaagu juunimi qinersisoqalerpat qineqqusaarnissani ippassaq nalunaarutigaa. Nunarput sinnerlugu Folketingimi ilaasortat marluupput. Tassaallutik Aaja Chemnitz Larsen kiisalu Nunatta Qitornaanit Aleqa Hammond. Qimmit unnuaannarmi qiluppaluttut Aatakkap Sandgreenip ilaani sinnakalliutigisaramigit oqallissaaruteqarluni siunnersuuteqarpoq Ilulissani qimminut aaqqissuussamik qimmiliveqartariaqartoq. Ilulissani inissiaqarfiit illullu ungasinngisaanni qimmiliveqarneq unitsillugu illoqarfiup avataanut qimmilivinnik aaqqissuussaasumik pilersitsisoqartariaqartoq Ilulissani innuttaasut ilaat oqallissaaruteqarpoq. Najugaqarfiimi eqqaani qimmit qimmilivinneersut ilaanni unnuami qiluppaluttarneranut innuttaasut ilaannut eqquinerluttarpoq. Oqallissaaruteqartoq isumaqarpoq Ilulissani inissaqaqimmat maanna oqallisigineqartariaqalersoq qimmit najugaqarfinniit illuartillugit aaqqiissutamik qimmiliveqalertinneqarnissaat. Soorlu unnuaq 6 tiimi qiluttoqarpoq, sinippianngilagut uanga, unnuk eqqaassagaanni sinippianngilanga, unnuppassuit allat assigalugit. Taamaattumik aaqqissuulluakkamik nakkutigisamik neriukkaluarpara siunissami aamma pilersitseqarsinnaasoq. Oqareernittut ila inissanik ulikkaarpugut, tattoqittutut aamma maani piinnarsinnaanngilagut. Qimmiliviilli najugaqarfiit ungataanut inissinneqassappata tamanna pilersaarusiorneqaqqaartussaavoq. Avannaatali Kommunia maannamut qimmilivinnik allanngortitsinissamut pilersaaruteqanngilaq. Illoqarfiup iluani qimmiliviit ilaat sanaartornermut atatillugu nuunneqarsimapput. Kisianni teknikkimut ataatsimiititaliamit aalajangerneqarnikuuvoq qimminik illoqarfiup avataanut nuusseqqittoqassanngitsoq. Qimmit illoqarfik ungalusimallugu inissisimapput, tamannalu ataatsimiititaliap attatiinnarusuppaa. Ilulissani qimmit nalunaarsorneqarsimasut 1800-nik amerlassuseqartut, qimmiaqqat suli nalunaarsorneqarsimanngitsut 2000-it missaanniissasut Avannaata Kommunianit tagginneqarpoq. Meeqqat atualeqqaarnerminniit nutaaliorluni aallarnisaanerup ineriartortinneqarnissaanut, tassa namminersortunngorsinnaanissaminnik ilisimasaqarnerulernissaat anguniarlugu Fonden for Entreprenørskab nunatsinni ukioq kingulleq aallartinneqartoq siulersuisuni ilaasortartaarpoq. Aningaasaateqarfik taaguuteqarpoq Fonden for Entreprenørskab Kalaallit Nunaat. Tassanilu siulersuisut nutaat ippassaq siullermeerlutik ataatsimiipput. Siulersuisut nunatsinni inuusuttut aallarnisaarusussusaanik qaffassaanissamik sulissuteqassapput. Siulersuisut nutaat 13-it suliffeqarfinni qaffasissumik atorfeqartuupput. Aningaasaateqarfillu aningaasanut inatsisissamut siunnersuummi 1,4 millionit koruuninik aningaasaliiffigineqarnissaa siunniunneqarpoq. Air Greenland suliniummut aamma tapersiissuteqarniarpoq, tassa suliniummi paasitsiniaanerni angalasut akeqanngitsumik angalasarnissaanik tapiissuteqaramik. Meeqqat atualeqqaarnerminniit siunissami nutaaliorsinnaanissamik namminersorlutillu suliffeqarfiutitaarsinnaanissaanik atuartinneqartalernissaanik Ilinniartitsisut Kattuffiannit Bertha Møller Terkelsenip siulersuisunut ilaasortanngortumit aqqutissiuunniarneqarpoq. Meeqqat atuarfianni nalinginnaavoq suliffeqarfiit sammineqartarput, atuartitsissutigineqartarput, kisianni uani entreprenørskabimi itisilernerullugit sammineqassapput taavalu immaqa projektimut ilanngunneqarlutik. Meeqqat inuusuttullu siunissami namminersulersinnaanissaannik aqqutissiuussisinnaanissamik meeqqat atuarfiini ilinniartitsisut sapaatip akunnerata tulliani pikkorissartinneqassapput. Uani assigiinngitsuni soorlu ilinniartitsisut pikkorissarnerani ilinniartinnerani fagi qanoq atuartitsissutigineqarsinnaanera aallartisarpoq. Sapaatip akunnera tulliani soqutiginnittut pikkorissassapput. Frankrigip præsidentia Emmanuel Macron nulianilu Danmarkimi pisortatigoortumik ulluni makkunani tikeraarput. Kunngisaaq Frederik nulialu peqatigalugit danskit sakkutuui nunani tamalaani sulinerminni toqusut eqqaaniarlugit Kastellimi ippassaq kransiliipput. Emmanuel Macron nulialu tamatuma kingorna Amalienborgimukarput dronning Margrethe ilassiartorlugu. Statsministerilu Lars Løkke Rasmussen naapeqatigalugu. Denmark joins this initiative. Præsidentip tikeraarnermini Danmarkip EU pillugu qanimut suleqataanerunissaa noqqaassutigaa. EU-mi nunat ilaasortaasut illersornissamut tunngatillugu akisussaaffimmik annerusumik tigusinissaat Macronip kissaateqarnini anguppaa. Macronip tikeraarnerminut atatillugu Dansk Industrimeersut ullumi aamma naapippai. Taakku Danmarkimi sulisitsisut suliffeqarfiillu 10.000 sinnerlugit sullippaat. Tassani Frankrigimi Danmarkimilu inuussutissarsiuteqartunut oqalliffimmi præsidenti peqataavoq. Allarluinnarmut illoqarfinni sanaluttarfinni atuisunut atugassarititaasut assigiinngillat. Assersuutigalugu Qaqortumi sanaluttarfimmi pujoralannut milluaasutit iluamik milluaasinnaanngimmata ukkusissanik qiperuisartut silami ukkusisserisariaqartarput. Ukkusissanik qiperuisartut uku Qaqortumi sanaluttarfiup silataani ukkusissanik pilatterlutillu qiperuisariaqartarput. Tassa sanaluttarfinnguusia taqqannaa atortulunnermi. Taava milluaasoqarpallaarnanilu allatut ajornartumik silami sanasariaqartariaqarluta. Tamannalu ukkusissanik qiperuisartuulluni nuannersuinnaasarsimanngilaq. Sila sileqqitsillugu ajunngeqaaq. Kisianni aamma tujarminartillugu allatut ajornartumik tassa silami naammagittut sanasariaqartarpugut. Sanaluttarfiup iluanut appakaateriarutta issiaviit sanaluttarfiusut tamarmik pujoralannut milluaassuteqaraluarput, taakkuli atorsinnaajunnaarsimapput. Tassa peqaraluarpoq mikisuaraakasiigamik. Taavalu aamma soorlu ukkusisserisuulluni pujoralaq aamma angallarissiigami. Soorunami tamarmik taamaakkaluarput. Kisianni milluaasut annikippallaarujussuarneq pillugu taqqamani sanalussinnaannginnatta. Sanaluttarfik kikkunnulluunniit atuusartunut akeqanngitsumik Kommune Kujallermiit neqeroorutaavoq. Sanaluttartut peqatigiiffeqarallarmata atortutigut ajornartorsiutit kommunimut saaffiginnissutigineqartarsimagaluarput. Peqatigiiffiulli unittoornerata kingorna pujoralannut milluaassutit suli saaffiginnissutigineqarsimanngitsut Qaqortumi kulturilerinermut pisortaq oqarpoq. Maannakkut maligaara peqatigiiffiat uninnikuusimasoq. Ima uninngasoq taamaalillutik kommunimut saaffiginninnissaagaluartut saaffiginnittoqarsimanani. Sanaluttarfinnilu kommunit atorfeqartitsinngimmat atortorissaarutit pillugit atuusartut nammineerlutik saaffiginnissuteqartariaqassapput. Saaffiginnittoqarpat piareersimavoq kommuni tamakkununnga iluarsiissuteqassalluni. Immikkut taqqamani kommuniminngaanniit atorfeqartitsisoqanngimmat. Sanaluttarfimmilu pujoralannut milluaassutit ullutsinnut suli naleqquttuunersut misissorneqarnissaat illup ingerlanneqarneranut akisussaasup neriorsuutigaa. Soorunami taava maannakkut misissortilaassavagut taamaalillugu aamma iluarsassartaa taava iluarsineqarniassammat. Ukkusissanillumi silisisartut uku. Sanaluttarfiup pujoralannut milluaassutaasa atorluarneqarsinnaanngoqqinnissaanik neriuuteqarput. Atortuginnerulaartissinnaagaluarpaa immaqa milluaasut tungaatigut. Taava immaqa ataatsimoorlutik tamarmik sanaqatigisinnaasagaluarput. Nanortalimmi Narsamilu aamma sanaluttarfinni pujoralannut illersuuteqanngitsunik sanaluttartut nammineerlutik ingerlataanik Kommune Kujalleq sanaluttarfiuteqarpoq. Tamakkuupput ullumikkut takutissinnaasagut eqqaamallugu nutaarsiassaatigut allat knr.gl-imi atuarneqarsinnaammata. Tamanna saniatigut Radioavisimi Qanoruumilu aallakaateriikkat aamma KNR-ip nittartagaaniimmata. Unnussiorluarisi.